awˬ shaˉ kaꞈ paw ciˇ mvuh, yawˇ teˇ taˍ ve yaˇ ve ka tiꞈ pa po, yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh loˬ. Behˬ maˇ meuˇ leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, naˬ meuˇ chehˇ leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, cehˬ dawˇ k'o dawˇ shehˍ leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ tiꞈ hteˇ htaˇ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, miˬ hkawˇ ehˉ htaˇ k'a leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ciˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha htaꞈ ciˇ mvuh loˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh loˬ. Hk'a ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh loˬ. Nawˬ hui htaꞈ tawˇ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ hpaw ciˇ mvuh. Yawˇ te taˍ ve daꞈ ve ka tiꞈ pa po, yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh loˬ. Behˬ maˇ meuˇ leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, nawˬ meuˇ k'aꞈ hk'e leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, cehˬ dawˇ k'o dawˇ shehˍ leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ tiꞈ hteˇ htaˇ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, miˬ hkawˇ ehˉ htaˇ k'a leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ciˇ mvuh loˬ. Behˬ maˇ meuˇ leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, miˬ meuˇ k'aꞈ hk'e leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, cehˬ dawˇ k'o dawˇ shehˍ leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ tiꞈ hteˇ htaˇ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, miˬ hkawˇ ehˉ htaˇ k'a leh yawˇ htaꞈ ciˇ mvuh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ciˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha htaꞈ ciˇ mvuh loˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ a chiˇ mvuh le. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, ngaˬ htaꞈ pa taw shu awˬ pon awˬ bon cawˬ chehˇ sheˍ leh naˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ nyi k'o, nawˬ nyi ma g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chaw yaˇ a loˍ, G'uiˬsha a loˍ hpfuhˆ g'a jaˇ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shu htawˇ, biˇ lawˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ hui a lehˬ yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hkui hk'aw, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ la ve k'o, yuˬ hkanˍ daꞈ leh na g'a daꞈ ve hk'aw g'uˇ suhˍ k'o, teˇ geh te a yoˬ. Pa taw shu awˬ pon awˬ hui a lehˬ hpehꞈ chehˇ naˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ pon shu shaꞈ tuˬ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, nawˬ htaꞈ teˇ g'aˇ tcuh laˇ hk'e, shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ loˬ. Naˍ ve hpawˇ lo chehˇ leh nyi mawˬ daꞈ a yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shu htawˇ, biˇ lawˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui pon, awˬ bon cawˬ chehˇ sheˍ leh naˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ nyi k'o, dawˇ nyi maˇ g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ a loˍ G'uiˬsha a loˍ peuˬ ha jaˇ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shu htawˇ, biˇ lawˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ a lehˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, yaˇ nuˇ kuiˬ cawˬ la ve k'o, tuꞈ hkanˍ daꞈ leh na g'a daꞈ ve hk'aw g'uˇ suhˍ k'o, teˇ geh te a yoˬ. Chaw yaˇ pa taw miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ a lehˬ hpehꞈ chehˇ naˍ, a htaꞈ pa taw shu awˬ pon suhˍ yaˇ kuiˬ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, a htaꞈ te laˇ tcuh gaˇ hk'e, shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ loˬ. Daꞈ ve hk'aw lo chehˇ leh nyi ma daꞈ a yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shu htawˇ, biˇ lawˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ a lehˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, yaˇ nuˇ kuiˬ cawˬ la ve k'o, tuꞈ hkanˍ daꞈ leh na g'a daꞈ ve hk'aw g'uˇ suhˍ k'o, teˇ geh te a yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shu htawˇ, biˇ lawˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ a lehˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, yaˇ nuˇ kuiˬ cawˬ la ve k'o, tuꞈ hkanˍ daꞈ leh na g'a daꞈ ve hk'aw g'uˇ suhˍ k'o, teˇ geh te a yoˬ. G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ teˇ maˬ k'a chi ma le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu laˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e leh tuˬ k'ai puiˉ tuˬ maˇ laˇ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ te chehˇ gaˇ ve, mehˆ k'awꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ htaˇ, yaˇ nehˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ laˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ na g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ cuˇ chehˇ k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ bon chiˇ mvuh tuˬ tiˉ lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve yawˇ baˆ htaꞈ shiˍ chehˇ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˇ maˇ yonˍ yeˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ zuhꞈ ceˬ sho htawˇ, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ te chehˇ taˍ ve, mehˆ k'awꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ htaˇ, yaˇ nehˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ laˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ na g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ leh, yawˇ ve tawˇ htaꞈ nawˬ cuˇ chehˇ k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ bon chiˇ mvuh tuˬ tiˉ lawˬ. G'uiˬsha nawˬ gu laˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ hk'a dehꞈ cuˇ k'ai puiˉ tuˬ maˇ laˇ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ te chehˇ gaˇ ve, mehˆ k'awꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ htaˇ, yaˇ nehˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ laˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ na g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ leh, yawˇ ve tawˇ htaꞈ nawˬ cuˇ chehˇ k'o, awˬ ceuˬ hk'a chiˇ mvuh tuˬ piˇ lawˬ. Hk'a peu-eˬ bon chiˇ mvuh tuˬ piˇ lawˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le, bon uiˍ jaˇ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'aˉ taˉ leh G'uiˬsha bon lawˬ k'oˆ piˇ ve hk'aw ngaˬ hui tuˬ ve veuˬ. Bon uiˍ jaˇ k'o teˇ maˬ. Bon uiˍ jaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'a hpehꞈ ve nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh. Bon uiˍ jaˇ, ngaˬ hui ponˬ nawˬ ve Yaˇ hpu peuˬ laˇ ve, bon uiˍ jaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'a hpehꞈ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. Bon uiˍ jaˇ, ngaˬ hui ponˬ nawˬ ve Yaˇ hpu peuˬ laˇ ve, chi beuꞈ g'a nuˇ ve chaw awˬ g'aˇ kuiˬ piˇ, a g'awˇ ve chaw paw sha laˇ piˇ, daꞈ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ piˇ laˇ pa taw, bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'a hpehꞈ ve nawˬ bon chiˇ mvuh. Bon uiˍ jaˇ, ngaˬ hui ponˬ nawˬ ve Yaˇ hpu peuˬ laˇ ve, chi beuꞈ g'a nuˇ ve chaw awˬ g'aˇ uiˍ piˇ, a g'awˇ ve chaw paw sha laˇ piˇ, daꞈ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ piˇ laˇ pa taw, chi beuꞈ g'a nuˇ ve chaw awˬ g'aˇ uiˍ piˇ, a g'awˇ ve chaw paw sha laˇ piˇ, daꞈ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ piˇ laˇ pa taw, bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi k'o, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hello. Chi teˇ hkui teˇ ceuˬ le le maˇ te k'ai sheˍ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve teˇ geh g'a yehˇ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve nyiˇ law cawˬ ve yoˬ le. A suhˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ hto laˇ peuˬ hk'e le, น้องเคี้ยว ceˇ caoˬ le, น้องเคี้ยว ceˇ caoˬ caˬ suhˉ caˇ leh bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caoˬ kaꞈ kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hkawˇ yehˬ a ciˉ ca gu laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hkawˇ yehˬ awˬ caˇ peuˬ a laˇ k'o, hkawˇ yehˬ gu laˇ sheˍ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ chi saˍ laꞈ neˇ la yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh maˇ gu law k'o, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai la pa taw leh, hk'a dehꞈ gu gaˇ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ 5 naˍ riˍ htaˇ law k'o, a viˉ Fehˇ liꞈ cawˬ le, bon yehˬ jaˇ ve, yawˇ yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve le. Yawˇ yehˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ la leh teˇ geh bon lawˬ gaˇ pa taw, 5 naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chaw paˇ chehˇ ve law k'o, 5 naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh bon lawˬ daꞈ tuˬ ve chi teˇ shiˉ lehˬ, awˉ lawˉ teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui ceˇ caoˬ chi hk'awꞈ paˉ law k'o ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve G'uiˬsha bon, ngaˬ hui bon yaꞈ piˇ laˇ ve 35 hk'awꞈ biˇ ve le. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Chi pa taw chi ve awˬ pon kaꞈ gu heh chehˇ ve hk'e le, bon a ciˉ lawˬ daꞈ laˇ sheˍ le. Hk'e te leh awˬ nu ve law k'o ngaˬ hui ceˇ caoˬ hk'aw kanˉ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ te leh awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ meuˇ meuˇ hto laˇ hk'e le, bon lawˬ daꞈ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ ceˇ caoˬ te leh haꞈ yuˬ laˇ ve ceˇ caoˬ taˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui geh chi teˇ shiˉ hkehˇ chaw teˇ moˍ cawˬ suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ law, hiˉ g'aˇ law, สภา hpawˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve สภา awˬ moˍ hpawnˬ daꞈ la taˍ ve yawˇ hui le. Hk'e k'o, teˇ shiˉ shiˉ gaˬ ve yoˬ. Shawˉ 23 nyi hk'a gaˬ yawˇ hui awˬ moˍ lonˉ hpawnˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ shinˉ nyi cawˇ pa taw leh, yawˇ hui ceˇ caoˬ geh k'ai leh awˬ moˍ pehˬ leh ca guiˇ piˇ ve te. Hk'e k'o, yawˇ hui teˇ moˍ law k'o ngaˬ hui geh laˬ ve. Hk'e k'o, yawˇ hui kaꞈ laiˉ mvuhˇ miˬ laˬ naˉ, yaꞈ nyi le. Hk'e k'o, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o ngaˬ hui ceˇ caoˬ ve te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ awˬ lawn hto maˍ piˇ leh teˇ geh jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ ve kanˉ teˇ geh te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ kaꞈ taˇ law k'o teˇ geh na leh teˇ geh awˬ chawˇ te piˇ la hpehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kuˬ laˇ ve. Hk'e k'o, yawˇ hui awˬ moˍ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ piˇ leh, yawˇ hui awˬ ta teˇ g'aˇ tawˇ yaw laˇ tuˬ naˉ ngaˬ hui le. Hk'e k'o, haꞈ yuˬ ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui yaw laˇ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le. A moˍ teˇ hkui ngaˬ hui yawˇ hui awˬ moˍ tu htaˇ k'o laꞈ sha ciˉ htaˇ piˇ a le. Good morning, everybody. My name is Thiraphat. You can call me Mr. T. It's too easy for you. I'm a chairman of the Chiang Mai Lahu Baptist Church. So I would like to introduce a team from delegate of WCRC. Please stand up. Laꞈ sha ciˉ htaˇ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ le. Thank you. On behalf of the church, I would like to welcome you and thank you for joining us this morning. We hope you will visit us in the future. So, after worship, we prepare the Lahu food for you and gather here 1:30 for meeting and exchange experience about our minister. Okay, thank you. Teˇ g'aˇ leuˆ lo ngaˬ hui a viˉ Feˇliˆ ve awˬ shaˍ ma, shaˍ ma ehˉ miˬ le. A ciˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ. A sheh maˇ g'a nyi nawˇ e, a ciˉ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ nawˬ kaꞈ gaˬ la ve. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, k'a muiˬ le naˍ baˬ 197 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui chaw hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ awˬ g'aˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ to tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te g'a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'a peuˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Htuˉ Sho-eˬ. Teˇ geh bon lawˬ, we pray together. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpehꞈ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le oˉ k'oˍ pui kuiˬ pui cawˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ tehꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ moˍ htaꞈ nawˬ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˇ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ pon hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi a chaw sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ, kanˉ te caˇ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ mehˍ caˇ kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ ceuˬ le le luˬ ve sheˆ ve tawˍ ve tsuhˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ la leh, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ beˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ maˇ te cawˇ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ Awˬ pa-oˬ, ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh awˬ bon jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ geh lo cawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi leuˉ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw laˇ miˬ, awˬ hoˉ naꞈ bon hoˉ bon naꞈ teˇ hpaˍ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'e le, yawˇ hui jehˬ daꞈ kuiˬ kanˉ henˇ kuiˬ hto kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le shaw shaw shiˍ shiˍ hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ hawˍ daꞈ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ k'ai mvuh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve hk'a shuˍ, teˇ ceuˬ le le te peuˬ taˉ leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ caˍ pfuhˍ ce kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kaˇ ce kuiˬ leh hk'a g'a te ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ pa taw, hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ Awˬ pa-oˬ, nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ kanˉ hk'a lo gu taˍ ve hk'e le, teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui g'a te la ve hk'e le, December ha pa 13 nyi k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ g'a te tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ taˍ kawꞈ taˍ te la ve 35 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui teˇ geh te tuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ awˬ kaꞈ chi mawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ taˍ kawꞈ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ tuˬ ve hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ ve tawˍ ve tsuhˇ awˬ ceuˬ hk'aˬ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le dawˇ law gaˇ law taˍ ve hk'e le yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ ti bon yehˬ teˇ maˬ piˇ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, bon jaˇ tehꞈ te yoˬ. Yaꞈ nyi hpawnˬ daꞈ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo caˉ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, Sunday school maˍ ve kanˉ hk'aˇ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaˇ kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ, a shaꞈ nyi htaˇ kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la mvuh la leh, teˇ nyi k'o, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ a loˍ cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chehˇ laˇ ve, yawˇ hui htaꞈ g'a maˍ g'a shiˆ chehˇ ve shaˍ laꞈ paˍ shaˍ maˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ ceuˬ le le htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve, nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, te k'ai chehˇ ve ka ma ka lonˉ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ jehˬ kuiˬ htawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ ceuˬ le le a shu yawˇ ve a loˍ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ caꞈ ceh maˇ heˆ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ceh tiˉ jehˬ daꞈ htawˇ daꞈ leh, caˇ laˇ ve maˇ chi chi aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la leh shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve ceuˇ caˬ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ caˉ leh lawˬ gaˇ sheˍ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui ca chiˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ pehˬ ve pa ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ mvuhˇ goˇ haˉ goˇ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve sheˆ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a biˇ g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi a shaˉ shehˍ hpaˇ hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa-oˬ, nawˬ nyi a shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, caˇ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon htawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ a miˍ shiˍ hpehˇ te ve bawˆ pehˍ ve laiˉ ceuˬ g'a te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ laiˉ mvuhˇmiˬ hk'aˬ ma jeˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ peˬ la pa la g'a tuˬ nawˬ te laˇ g'a ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ maˇ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chiˉ maˇ heuˆ gaˇ ve dawˇ law ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ g'a hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ ve dawˇ sha gawˬ leh mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ htawˇ g'a piˇ sheˍ. Leuˉ leh maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ chehˇ ve, lawˬ hk'oˆ haˉ k'oˆ teˇ nyi k'o teˇ kaꞈ nyiˇ nyi k'o nyiˇ kaꞈ g'a hpaw g'a jawˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ shiˍ yuˇ ehˉ te shiˍ tuˬ a taˍ leh, tuˬ ve hkanˍ ve meuꞈ ve kaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw pon htawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ha k'aˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ha pehˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ nyi a shaˉ piˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ lawˬ gaˇ sheˍ ve Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peꞈ la pa la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve cehˇ caˬ shaˍ lonˉ a yawˬ la htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ g'a hto laˇ tuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ ve, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peꞈ la pa la leh, nawˬ a lo cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ beˇ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ gaˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh cehˇ caˬ shaˍ lonˉ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ lawˬ baˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. Lehˬ cuˇ yiˍ g'a ca chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ nawˬ yawˇ htaꞈ nyi a shaˉ piˇ leh chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui caˇ laˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi aꞈ kehˉ uiˍ k'ai mvuh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ htaꞈ yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lawˬ ve bon hkawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh lawˬ paˍ-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh caˇ laˇ e maˇ hkawˇ yehˬ k'a laˇ tuˬ yoˬ. K'a chehˇ htaˇ hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ. awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ ti piˇ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, Awˬ pa-oˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ kanˉ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ chehˇ ve, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, yehˇ tuˬ hpu shi teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lehꞈ naꞈ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la htaˇ, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ sheh ce leh nawˬ htaꞈ taˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve taˇ tuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha nawˬ daꞈ kehˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ chaweh nawꞈ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ taˇ tuˬ ve chi geh teˇ geh chiˇ aꞈ g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma htaꞈ nawˬ gu laˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon, awˬ shinˉ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, awˬ chi pfuhˍ awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ le naˍ baˬ 198 maˬ. K'a muiˬ le naˍ baˬ 198. Chi teˇ hkui ngaˬ hui geh laˬ taˍ ve hkehˉ chaw tawˇ yaw laˇ te. Good morning. Teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Dear brothers and sisters in Christ, Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le. On behalf of our group Ngaˬ awˬ to le ngaˬ hui awˬ moˍ ve awˬ ta te leh, and the World Communion of Reformed Churches, คริสตจักรปฏิรูปสากล k'oˆ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. I bring you warm greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo le ha lehˬ ha k'a te leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. We are deeply grateful for your hospitality. Leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve, and for the opportunity to share fellowship with you today. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ paˆ g'a veuꞈ daꞈ ve, Your faith and witness here in Chiang Mai inspire us. Teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yoˬ tcuhˆ yoˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ le, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ, and remind us that the Church of Christ is truly one. Chi ve awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shehˍ tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a te henˇ shiˍ ve yoˬ. Diverse in language and culture, yet united in love and hope. Tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ le, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'e haꞈ pehnˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve leh awˬ hk'e dawˇ law ve awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shehˍ tiˉ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a henˇ shiˍ ve yoˬ. May God bless your ministry and continue to strengthen His church in this land. Nawˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, nawˬ hui g'a te chehˇ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ naꞈ k'ai piˇ sheˍ. Bless you all. Thank you. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi saˍ laˍ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, ka naˉ ehˉ 31 leh 34. Siˉmonˍ, Siˉmonˍ, caˬ shiˍ caˬ hk'a htaꞈ hkuiˉ ve hk'e, Saˍtanˍ nawˬ hui htaꞈ hkuiˉ tuˬ yawˇ lawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, ngaˬ nawˬ awˬ pon bon lawˬ peuˬ. Nawˬ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, htawnˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, suh kuiˬ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ nawˬ geh hk'a geh k'ai tuˬ gu taˍ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Peˍtruˆ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ puiˉ g'aˇ hpu maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laˍ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a teˇ geh bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ lo gaˬ la leh G'uiˬsha haꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ mvuh ve g'a k'awꞈ te, G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve ha hpu tawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ la htawˇ la tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve hk'e, nawˬ tawˇ yaw laˇ, dawꞈ la htawˇ la tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Maˇ maw maw Saˍtanˍ g'a kaˇ kuiˬ awˬ hk'aw, hk'aoˍ g'a kaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ, yaˇ nehˬ ehˉ oˇ ve Facebook awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ tiˍ oˇ hk'e te hk'aw maˇ g'aꞈ mi maˇ loꞈ e tuˬ ve awˬ pon, heˍ ve beˬ ve aꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon maˇ liꞈ tcuh k'oˆ ve kuˬ lo mehˉ kaꞈ tawˆ la tehꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ Facebook hoˆ baˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ awˬ lawn k'o hk'e leh, Facebook aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ chaw aꞈ heˍ yuˬ ve hpu heˍ caˇ ve oˇ hk'e le ve te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Facebook chi awˬ hk'e leh maˇ haꞈ yuˬ maˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ te laˇ ve pa taw lo hoˆ baˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpiˇ faiˍ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve k'o, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le. Awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le. A yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ ti awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Luˉkaꞈ ka naˉ ve 22 te leh 31 taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui nyi k'ai law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ chi ve teˇ g'uiˬ hk'e le ngaˬ hui ca tawˆ la ca hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, Peˍtruˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ baˬ puiˉ ve Peˍtruˆ hk'e le, Peˍtruˆ hk'e le ngaˬ hui ca hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ ti ca cawˬ la puiˉ a le. Chi hk'e le ve ngaˬ hui shiˍ leh shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, a htoꞈ ma pa taw Peˍtruˆ chi yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ na, Laˇ huˍ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ lehˬ maˇ cawˇ heˆ le. Laˇ huˍ hkawˇ chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ te ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ cawˇ tuˬ heˆ. ไม่ให้ความสำคัญกับคำตรัสของพระเยซู le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ te ve chi hk'e k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ ca cawˇ la tuˬ heˆ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw laˬ peuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Siˉmonˍ Peˍtruˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkuiˉ nyi tsuhˇ nyi tuˬ ve lawˬ laˇ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e kaꞈ Peˍtruˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yoˬ laˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ heˆ le, po htoˇ kawˆ jaˇ. Yeˍsuˆ-aˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve. Yeˍsuˆ taˇ kawˆ, ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve k'oˆ piˇ cawˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ, nawˬ suh kaꞈ, ngaˬ kaꞈ nawˬ geh teˇ geh suh tuˬ ve gu hehˇ a peuˬ, Yeˍsuˆ tehꞈ Siˉmonˍ Peˍtruˆ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve ngaˬ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ a yeˇ te ve law hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ leh hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a tuˬ heˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ a yeˇ maˇ te, yawˇ hpehꞈ ve, yawˇ te g'a ve, yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve tehꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw chi hk'e dawˇ ve, chi hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ a yeˇ maˇ te. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, yaꞈ puiˉ mvuhˇ maˇ hti sheˍ g'aˇ hpu maˇ bawˬ sheˍ nyi kaꞈ nawˬ ngaˬ shehˆ pawˆ hk'a geh maˇ shiˍ k'oˆ tuˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, hehnˇ chaweh teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ Peˍtruˆ yawˇ g'a hkanˍ ve. Haꞈ ve viˉ teˇ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui g'a caˇ-oˬ, ngaˬ hui cheuˬ-oˬ, ngaˬ hui puiˉ-oˬ, ngaˬ hui shiˍ-oˬ, ngaˬ hui hpehꞈ sha-oˬ, ngaˬ hui te g'a-oˬ, chi hk'e dawˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve awˬ ceuˬ ca hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, teˇ ceuˬ le le uiˍ la mvuh la jaˇ, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la jaˇ. A mehˍ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ chaw teˇ g'aˇ le, shaˍ hpaˇ awˬ hk'aw awˬ lawn bvuhꞈ keu leh awˬ ha g'a htawꞈ keu ve k'o, shaˍ laꞈ lonˉ ve aˉ poꞈ g'a leh, hk'e k'o hk'e leh, maˇ g'a te sheˍ ngaˬ kaꞈ chi pa taw leh shaˍ hpaˇ awˬ hk'aw shoˍ piˇ maˇ g'a sheˍ k'oˆ piˇ leh, nawˬ chi hk'e le ve ca te ve, a htoꞈ ma te ca dawˇ haˍ le k'o, Awˬ chi aˉ poꞈ g'uiˬ leh chaw a g'uˇ laˆ yawˇ htawnˍ leh te laˇ teˇ hk'e te k'oˆ ve mui htuiˉ hk'aw AI cuˇ leh k'oˆ ve k'o, hk'e te leh aˉ poꞈ g'uiˬ leh g'uˇ piˇ leh htawnˍ leh, yoˬ law chaw co juˇ k'o co juˇ k'o te leh AI te laˇ ve awˬ co laˇ laˇ awˬ k'ai leh htawnˍ ve hk'e le yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e g'a chi hk'e te g'a ve chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw awˬ hk'e awˬ htaiꞈ mvuh jaˇ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui bon maˍ paˍ Htaiˇ liˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon maˍ hk'aˇ heˆ a maˇ hk'aˇ heˆ k'oˆ le, hpu heˆ k'oˆ la, a htoꞈ ma ca henˇ tuˬ loˍ ve le k'o, chi beuꞈ awˬ hk'e leh mui htuiˉ hk'aw juˇ keu k'o nawˬ bon maˍ hk'aˇ g'a teˇ pawˆ teˇ yawˇ te tawˆ la g'a ve a k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ leh, nyi ma uiˍ ve saˍ laꞈ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ maˇ te ve kaꞈ shuˍ ve k'o, hk'a dehꞈ mui a leh g'aw nyi leh dawˇ nyi leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ ca cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ ngaˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o mui htuiˉ ca juˇ keu leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ca juˇ keu leh yuˬ tawˆ la tuˬ ve a ceh te leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ g'uiˬ poˬ tuˬ ve a hk'e le ceh te leh, hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a dawˇ nyi chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e le te ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve a yiˇ maˇ te ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve. Hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'e te ceh g'a maˍ g'a sheˆ tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, chi hk'e k'ai tuˬ ve, chi ve ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh, G'uiˬsha geh awˬ lawˬ hkawˉ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ htaˇ, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te Peˍtruˆ hk'a shuˍ shuˍ cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui bon hkawˇ k'awꞈ kaˇ ve, Liꞈ hpu k'awꞈ g'aw leh bon hkawˇ k'awꞈ kaˇ ve, bon hkawˇ k'awꞈ maˍ ve k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw co e hpaˇ ngaˬ chaˆ leh k'oˆ ve, ngaˬ te leh k'oˆ ve, nyi a taꞈ le chi hk'e k'oˆ ve teˇ pawˆ k'o k'oˆ leh k'oˆ leh, awˬ baˬ paˇ k'awꞈ tawˆ e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve k'awꞈ te a k'oˆ ve maˇ heˆ. Tawˇ hkawˇ ve k'awꞈ yuˬ leh, bon hkawˇ yaw paˍ, bon maˍ paˍ, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ k'ai ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ paˍ, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ k'ai ve, k'awꞈ k'oˆ k'ai ve, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ k'ai ve, chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ puiˉ leh chi hk'e te puiˉ law k'o, Peˍtruˆ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ g'a hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve. Awˬ tehˬ hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ yawˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a yuˬ k'ai chehˇ htaˇ, nawˬ chi hpaˇ shiˍ ve, nawˬ oˇ hpaˇ shiˍ ve nawˬ k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ ngaˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'oˆ cawˇ hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ ve le. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve poˬ htoˇ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ chaw chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, jawˬ la nawˇ la leh gu pa peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh, shehˆ pawˆ hk'a geh Peˍtruˆ chi yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Peˍtruˆ ceh ve baˆ taˇ taˍ. Peˍtruˆ ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui nyi ma haꞈ maˇ cawˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ leh, laiˉ g'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ k'awꞈ taˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le cawˬ law k'o leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ chi teˇ hkui Peˍtruˆ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma geh lo gaˬ la ve htaꞈ, G'uiˬsha meh ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e pa tcuh gaˇ le, G'uiˬsha meh ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, G'uiˬsha meh ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ceh ngaˬ huiˉ ma a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le le, ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, a lawˬ, yaꞈ nyi oˇ hpaˇ maˇ laˬ leh, yaꞈ nyi oˇ ma maˇ laˬ leh, cawˇ jaˇ leh oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ, a lawˬ, laˬ cawˇ k'oˆ ma nawˬ hui ca k'awꞈ k'oˆ ve hk'e hk'e le, a lawˬ, liˇ hk'a ciˉ pa tcuh gaˇ ve maˇ ma, shaꞈ teꞈ hk'a ciˉ pa tcuh gaˇ ve maˇ oˇ teˇ g'aˇ hk'e kaꞈ maˇ na laˇ ve a pa taw leh, maˇ ca na la ve a pa taw, shiˉ laiˉ jaˇ le k'oˆ ve, oˇ ve hpaˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ maˇ gaˬ ve, oˇ ve hpaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa maˇ pa leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ maˇ naꞈ ve awˬ laꞈ maˇ caˉ daꞈ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Chi a pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ huiˉ ma awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'aw mawˬ ve, ngaˬ hui shiˍ, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon a ciˉ uiˍ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ chi a ciˉ uiˍ ve. Chi a pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te tuˬ loˍ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yoˬ, cheuˬ leh a yiˇ te leh yehˇ chehˇ ve law k'o hk'e leh, technology a yehˇ chehˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ hk'e awˬ hk'aˇ yehˇ chehˇ ve law k'o, uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ cawˬ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai g'a g'a yuˬ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e le ve tawˇ yaw daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ chehˇ ve na sha tuˬ ve na g'a tuˬ ve ceh yaw daꞈ tuˬ ve law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve g'aꞈ yuˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aꞈ yuˬ ve a yiˇ uiˍ a. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ hk'aw ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ g'a ve pa taw pehˆ pehˆ maˇ heˆ mehˍ le. Kaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ teˇ yiˇ hawˆ tawˆ la k'o ve teˇ yiˇ hawˆ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ kaˇ tawˆ la k'o ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a g'aꞈ jaˇ ve, g'a g'aꞈ ve le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw leh, daꞈ daꞈ ve kaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ me ve kaˇ le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a yehˇ g'a g'aꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ me ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve te tcuh gaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te leh g'aꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve tawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve vawˆ tiˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ yaꞈ k'aw biˇ maˍ laˇ tuˬ ve, chi hk'e le ve hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ tuˬ ve kaꞈ a yiˇ uiˍ a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te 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 leh hpehˇ baˬ ve taˇ te. Bon hkawˇ na ve na jaˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˍ maˇ pa mawˬ. Yaꞈ nyi chi ve teˇ pawˆ ngaˬ hui bon hkawˇ na leh, oˇ chi hk'e k'oˆ ve maˇ cawˇ law, chi hk'e te ve maˇ cawˇ law shiˍ-oˬ kaꞈ, bon yehˬ k'awꞈ tawˆ-e k'o chi hk'e k'awꞈ te chehˇ, chi hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te ve k'o chi oˇ laˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nga nga k'oˆ law k'o kaꞈ, taˇ ve loꞈ ve hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ hk'awꞈ k'oˆ ve le. Teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ hk'awꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ k'o nawˬ hui hk'awˇ caˇ chehˇ ve k'oˆ leh Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ pehˇ chehˇ ve le, oˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw ceh k'oˆ a ve pa taw awˬ piˍ hk'aw leh a yiˇ maˇ uiˍ le. Nawˬ hui te g'a k'o te, maˇ te g'a k'o hk'e ceh ngaˬ taˇ ca k'oˆ la le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ te chi hk'e laˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te ve k'oˆ ve chi chaw laˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le hpehꞈ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve, Peˍtruˆ hk'e le beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˍ k'ai, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve chi htaꞈ a yiˇ te tuˬ loˍ ve. Ca leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh a ma te leh, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ceh yawˇ a yiˇ te jaˇ. Yeˍsuˆ na piˇ ve nawˬ hui miˇ chaw hpu kuˉ piˇ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu teh peuˬ laˇ. Oˇ ngaˬ hui aˉ htaw nyiˇ maˬ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ, pehˇ-oˬ pehˇ-oˬ, aˉ htaw nyiˇ maˬ cawˬ k'o, leh teˇ pawˆ teˇ k'oˆ piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh aˉ htaw nyiˇ maˬ cawˬ k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ ca yuˬ la htaˇ ca hpeh la htaˇ aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh chaw ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ ca hpeh la tuˬ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ ca yuˬ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ tawˍ daꞈ vaˇ daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ gu teh-oˬ laˇ k'oˆ le hk'e te te na g'a chehˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ chehˇ ve leh awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mawˇ g'aw leh aˉ hti aˉ htaw gu teh dawˇ law chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nyiˇ maˬ aˉ htaw nyiˇ taiˍ cawˬ kaꞈ pehˇ-oˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hehꞈ chehˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la puiˉ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh a yiˇ teh leh, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ maˇ va ve ca hpehꞈ la puiˉ ve. Nawˬ teˇ kaꞈ ca teˇ ceuˬ ca te te ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ ve maˇ dawˇ nawˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui leuˇ k'ai ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui a yiˇ te k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui leuˇ ve hpehꞈ puiˉ ve. Yeˍsuˆ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ g'aˇ va cawˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha aˉ htaw maˇ heˆ le. Aˉ htaw maˇ heˆ. Aˉ htaw nyiˇ taˍ cawˬ ve maˇ heˆ, nawˬ g'aˇ va cawˇ ve, nawˬ g'aˇ va cawˇ ve awˬ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi yawˇ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh chaw ve k'oˆ ve, naˍ paw teˇ paˉ chaw paˍ ve k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi hk'e le ve ceh g'aˇ va ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na aˉ htaw yuˬ leh ca hpeh la paˍ chaw daꞈ vaˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ a shu hpeh maˇ g'a law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la maˇ g'a k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi g'a maˇ hpehꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shu maˇ hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ htaꞈ pehˍ laˇ law hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve chi ca te maˇ g'a-oˬ. Hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ ca hpeh la leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ ve chi hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ k'o, leh G'uiˬsha ve a loˍ. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hkui teˇ hkeh k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ hui maˇ na g'a. Awˬ ceuˬ chi ve awˬ laꞈ g'awˇ hui maˇ shiˍ, a yiˇ maˇ te, maˇ na g'a, na g'a htaˇ hk'a gaˬ maˇ te na. Chi pa taw yaꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh vaˇ daꞈ dawˇ daꞈ tuˬ ve tawˍ daꞈ tuˬ ve ceh awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ mawˇ jeˬ haꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ hkehˉ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ biˇ la g'a tuˬ ngaˬ hui te la puiˉ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui te g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha loˍ cawˇ ve yoˬ laˇ. Ngaˬ hui te g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ha lehˬ ve yoˬ leh, maˇ heˆ leh ngaˬ hui te ve chi ngaˬ hui te g'a k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ e tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ laˬ leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw dawˇ nyi shawˍ nyi tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ te law k'o, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ca tawˆ la ca hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ hui puiˉ a ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui nyi leh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh te k'ai ve law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui te ve oˇ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca tawˍ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ aˉ hteꞈ aˉ htaw k'ai leh bawˆ daꞈ chaw daꞈ leh Yeˍsuˆ a laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ g'a htaꞈ pehˍ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ oˇ kaˬ lo ceh chaw yaˇ tawˍ baˬ chehˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui tawˍ baˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw biˇ la tuˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve hpehꞈ la tuˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha dawˇ law ve a loˍ biˇ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nyi ma a loˍ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh yuˬ leh nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh te ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ ceh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ biˇ la g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ hpehꞈ la g'a ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ biˇ la g'a, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ g'a yuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ tawˍ ve awˬ hk'aw hpehꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ tawˍ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ hehꞈ hkehˉ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a ca, ngaˬ hui g'a te chehˇ, ngaˬ hui yuˬ chehˇ, ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ haˉ leh k'awꞈ la k'o, awˬ laꞈ g'awˇ zuhꞈ muiˉ k'a ve g'a mawˬ chehˇ ve k'o, chaw kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui caˉ leh hawˉ g'aw yaꞈ k'o mawˬ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, ca chehˇ maˇ g'a, ca law maˇ g'a, Yeˍsuˆ bon lawˬ ve htaꞈ zuhꞈ muiˉ g'uiˬ ve zuhꞈ muiˉ k'a ve g'a mawˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ ma teˇ chi taw taw zuhꞈ ve le, teˇ hkui kaꞈ bon lawˬ maˇ g'a ve laˇ. Bon hk'a dehꞈ lawˬ leh beˬ ve lawˇ ve hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chaw laꞈ g'awˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ hk'e leh bon maˇ lawˬ ve pa taw leh g'a nuˇ ve, beˬ ve lawˇ ve hkanˍ maˇ g'a ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui g'a kaˇ ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a gaˬ la g'a ve, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a ponˬ laˇ g'a ve k'oˆ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ te yaꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw bon lawˬ ve teˇ ceuˬ g'a maˇ nuˇ tuˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ g'a maˇ nuˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ hui bon maˇ lawˬ ve pa taw leh, bon lawˬ ve g'aˇ nuˇ ve pa taw leh, a yiˇ maˇ te ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ beˬ ve lawˇ ve maˇ g'aˇ leh paiˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e le ve ตัวอย่าง, chi hk'e le ve henˇ yuˬ tuˬ ve ngaˬ hui mawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve ngaˬ hui a yiˇ maˇ k'awꞈ te leh ngaˬ hui kaꞈ hpehˇ teh chehˇ law k'o leh, paiˍ ve oˇ ve lehˬ jaˇ e tuˬ ve yoˬ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ jaˇ e tuˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ na g'a law k'o, na g'a tuˬ ve hk'a dehꞈ te leh na g'a lawˬ law, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh a yiˇ te tuˬ loˍ ve, leh G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va k'oˆ ve mehˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw bon hk'a dehꞈ lawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh beˬ ve lawˇ ve tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Caˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hpeh k'ai ve teˇ htaˇ yawˇ kaꞈ maˇ vuiˇ maˇ neˇ g'aꞈ yuˬ k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˇ vuiˇ maˇ neˇ g'aꞈ yuˬ k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'o hk'a dawꞈ e k'awꞈ g'aꞈ yuˬ mehˆ le. Yawˇ k'oˆ ve hk'e le suh tuˬ kaꞈ gu hehˇ-oˬ k'oˆ law k'o hk'e suh kaꞈ suh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh hk'a gaˬ g'aꞈ yuˬ k'ai g'a maˇ k'oˆ-e. Vuiˇ g'a vuiˇ g'a maˇ vuiˇ maˇ neˇ hk'e ceh te law nyi a ve pa taw leh, Peˍtruˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve k'oˆ kaˬ lo tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o, teˇ k'o hk'a dehꞈ te tehˬ ve maˇ heˆ le. Awˬ paˇ awˬ k'awꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'ai ve maˇ heˆ. Maˇ heˆ ve k'o maˇ k'ai ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ mehˉ peuˬ maˇ mawˬ le chaw. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ chi teˇ k'o hk'a dehꞈ te ve mehˆ k'o mehˆ ve mehˆ le k'awꞈ g'aꞈ yuˬ nyi a ve pa taw leh awˬ leh meuˇ maˇ jaˇ maˇ hkui yaꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ law k'o, hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ, hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve k'o, maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ e bon yehˬ ca k'ai ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'oˆ ve k'awꞈ te maˇ heˆ, maˇ te k'oˆ ve k'awꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Chi hk'e le ca k'awꞈ te law k'o hk'e leh, ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ la maˇ hpehꞈ ce k'o maˇ shiˉ nyi k'o bon yehˬ k'awꞈ k'ai ve le. Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ce k'o bon yehˬ maˇ lawˬ, bon maˇ lawˬ le. Liꞈ hpu maˇ g'aw, hpu taˆ maˇ keu le. Maˇ hpehꞈ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'o bon yehˬ ca k'awꞈ k'ai ve ce maˇ le. Teˇ tehꞈ tehꞈ ve k'o hk'a dehꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, hk'a biˇ k'awꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ te. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ hpehꞈ k'o law k'o, teˇ awˬ ca k'awꞈ k'ai a ve chi hk'e hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ te tawˆ la puiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ ve awˬ hk'e awˬ htaiꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ chiˇ baˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve pa taw leh le, canˇ paˍ awˬ k'aw ji yawˇ chehˇ a ve pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ na g'a ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ paˍ dawˇ ve chaw teˇ g'uiˬ geh aˬ miˍ mui lehˬ chehˇ ve chaw oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ geh yawˇ chehˇ leh, chi hpawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ geh chehˇ mawˬ ve leh k'oˆ htaˇ, oˇ maˇ heˆ, oˇ hpaˇ ngaˬ maˇ shiˍ la, ngaˬ cehˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve hk'e k'oˆ. Oˇ leh, Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ chi hk'e k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve le, yawˇ htaꞈ na piˇ ve. Awˬ tehˬ k'o hk'e leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh yawˇ kaꞈ yuˬ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ na g'a leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ paˍ geh awˬ yawˇ chehˇ ve pa taw leh, nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yuˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ to poˬ tuˬ yawˇ k'oˆ k'ai sheˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ le, G'uiˬsha ve chaw awˬ k'aw ji ngaˬ hui chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve chaw geh ngaˬ hui chehˇ ve maˇ heˆ. Lawˇ kuiˬ yaˇ geh ngaˬ hui chehˇ ve pa taw leh, teˇ hkehˇ k'a peuˬ a laˇ k'o, cawˬ pawˆ pawˆ hpfuhˆ nyi leh maˇ mawˬ k'o keu sheˍ ve le. Teˇ hkehˇ keu a k'o nyiˇ hkehˇ k'oˆ ve chi sha jaˇ ve. Maˇ dawˬ maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ le, teˇ hkehˇ dawˬ ve awˬ hk'e laˬ ve le. Teˇ hkehˇ keu a laˇ k'o nyiˇ hkehˇ laˬ ve, teˇ hk'awˇ keu a laˇ k'o le, teˇ liꞈ dawˬ a laˇ k'o nyiˇ liꞈ laˬ tuˬ ve chaw maˇ haˍ. Teˇ pawˆ te yaꞈ k'o nyiˇ pawˆ te yaꞈ tuˬ ve chaw maˇ haˍ. Shu k'oˆ ve le, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ chaw hkehˇ chaw hpehꞈ k'o, nawˬ shiˍ daꞈ leh k'oˆ maˇ shiˍ daꞈ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi g'a mawˬ daꞈ ve laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ laˇ k'o shiˍ daꞈ ve chaw k'o, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ laˬ laˇ k'o meuˇ daꞈ ve, awˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ k'o nawˬ aˉ hk'aw chehˇ la ve k'o, venˇbaˆ kaꞈ chi hk'e hk'a shuˍ yoˬ k'o, yawˇ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ te ve chaw, te maˇ naˆ te maˇ haˉ haˉ ehˍ k'ai ce k'o te kaꞈ hk'aˬ hk'e naˬ teˇ ceuˬ k'ai ve le. Teˇ pawˆ te a k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve maˇ haˍ-oˬ. Nyiˇ pawˆ te a k'o shehˆ pawˆ te tuˬ ve maˇ haˍ-oˬ. Shehˆ pawˆ te a law k'o lehˬ, venˇbaˆ te ve lehˬ sha jaˇ ve le. Shu k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Chi hk'e le ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui canˇ paˍ paˇ ngaˬ hui chehˇ leh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va ve chaw geh ngaˬ hui maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha a yiˇ maˇ te, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a yiˇ maˇ yuˬ ve chaw, naˬ mvuhˇ naˬ taweh G'uiˬsha ve awˬ lawn ca k'oˆ baˬ chehˇ ve chaw, a yiˇ maˇ te, ca taˍ pehˇ ca k'oˆ keu chehˇ ve chaw geh ngaˬ hui ca chehˇ a law k'o, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ. Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve hk'e le ngaˬ hui oˇ hk'e chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ hk'aw ngaˬ hui ca chehˇ la hpehꞈ tuˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ te tuˬ loˍ ve, na g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te tuˬ loˍ ve, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ ngaˬ hui g'aˇ maˇ va leh G'uiˬsha g'aˇ va tuˬ a yiˇ uiˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˇ suh g'a yuˬ ve k'oˆ law k'o hk'a dawꞈ-e, yawˇ hui hkui ve hkui piˍ hk'aˇ suh teˇ piˍ peuˬ teˇ piˍ ngaˬ hui g'a yuˬ leh, canˇ paˍ paˇ ngaˬ hui taˇ chehˇ. G'uiˬsha ve chaw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha paˇ ngaˬ hui chehˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon laˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ nawˬ tuˬ laˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ k'awꞈ hpaw laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ keu laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ga laˇ taˍ ve, ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e te chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ 30 pun 60 pun 100 pun awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ laˇ ve pa taw awˬ bon g'a chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leuˉ leh nawˬ hk'aw k'awꞈ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh ce leh, naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ chehˇ ve chaw nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Nawˬ gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ ponˬ g'a leh nawˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ leh te luˬ te sheˇ chehˇ ve chaꞈ chiˇ ve neˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo nawˬ hpehˇ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'aˇ meuˇ le naˍ baˬ 199 maˬ, k'aˇ meuˇ le naˍ baˬ 199, k'a peuˬ ve teˇ yanˇ saˍ laˍ lonˉ bon naˍ leh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ.